Jadi songon i ma PPTSB na sian Palipi, sian Filipina. Son ma amang, son. Sektor Kapling Lama maksudnya. Ai son be, i do. Iya. Jadi di hita pomparan ni Ompunta Toga Sinaga, boru, bere dohot ibebere. Molo hubereng on, ala so muat do saut pudi. Molo tung pe marsamping hita di parjongjongta, alai di uduran annon tetap ma hita sauduran ate. Gabe ma jala horas. Iya. Songon i ma nang di hamu boru nami, boru, bere dohot ibebere. Boha angka amangboru, namboru? Sisada hata ma hita, amangboru. Marsoara hamu angka amangboru nami. Gabe jala horas. Jadi suang songon i ma nang di hita na marhahamaranggi, pomparan ni Ompunta Toga Sinaga, boru, bere dohot ibebere, terkhusus ma di hita bona. Nang di hita na marhahamaranggi, nian ingkon liat do hita di na mandok hata, di na mandok pasu di ianakkonta. Alai mamereng partingkian hita, amang. Molo tung pe sian uluan ni punguan i annon hita na mandok hata, naung sude ma hita di hita na marhahamaranggi ate. Gabe ma jala horas. Iya. Na parjolo tu pasahat hami ma annon tu sektor Kapling Lama. Baru na paduahon tu pasahat hami ma annon tu amanguda nami na ro sian Tanjung Balai Karimun. Baru cabang Batam Barat, cabang Batam Timur, sada ma dohot Kepri, gabe jala horas. Tu pasahat hami ma annon tu natuatua nami, uluan ni punguanta PPTSB DPW Kepri. Suang songon i nang PPTSB Sumut Dua, ro do nasida, alai barita ni nasida, selamat menempuh hidup baru untuk keluarga yang menikah. Tu pasahat hami ma, ya, ladies and gentlemen, di sing the song. Dison ma ho, amang. Bam, amang. Syalom, horas ma di hita saluhutna, damang dohot dainang. Jadi, mandok mauliate ma hami parjolo tu Amanta na martua Debata, suang songon i tu hita saluhutna na ro di apala tingki on, damang dohot dainang. Tu hamu abang nami hasuhuton bolon, di partingkian on, ro do sian parpunguanta PPTSB Toga Sinaga na adong di Batam on. Sian PPTSB sektor Kapling Lama, sian PPTSB Batam Barat, suang songon i sian PPTSB Batam Timur, DPW Kepri, i ma na ro di apala tingki on. Parjolo sahali sidohonon nami, mandok mauliate do di hami tu hamu saluhutna. Marhite gokhon dohot joujoumuna na dipasahat hamu tu hami. Marhite i, sai anggiat ma ulaonta on di bagasan sadari on mangkorhon hasehatan dohot hahipason tu abangku Ompu Tamaro tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua. Andor hadungka ma patogutogu lombu, andor hatiti ma patogutogu horbo. Penggeng saur matua ma ho abang, pairingiring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i di hamu pengantin. Jumolo sahali parjolo pasahaton nami. Selamat berbahagia ma tu hamu na dua. Sai anggiat marhite ulaonta sadari on, naung dijalo hamu pasupasu sian Tuhanta i, marhite naposona. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, gabe rumah tangga sitiruon ma hamu di tongatonga keluargamuna. Suang songon i di tongatonga ni na humaliang, tarlobi ma i di jolo ni Amanta na martua Debata. Jala mardos ni roha ma hamu tu joloan on, mardos ni tahi ma hamu na laho padalanhon rumah tanggamuna na imbaru on, jala tongtong diramoti Tuhan. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna na laho padalanhon rumah tanggamuna tu joloan on, jala tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Jadi abang, di partingkian on, dison ma ra huhut hami sekali on na pasahathon parbue ni holong nami. Annon, disi ma pasahaton nami na songon anggaran dasar na berlaku di tongatonga ni punguanta. Alai andorang so dipasahat hami, partingkian on dipasahat hami ma tu DPW Kepri dohot Batam Barat, suang songon i natuatua nami. Botima. Ia, andorang so tu Tanjung Balai Karimun, ala ro do sian Kalteng dohot sian Kuala Tungkal, boha amang? Sada hata ma. Ia, sian Kalteng dohot sian Kuala Tungkal. Sada hata ma, ia, sada hata ma inna, baen ma, baen ma uda. Mauliate. Horas ma di hita saluhutna. Jadi, songon i di abang nami. Ro do hami sian Karimun. Nang pe torop so piga hami na ro. Las ma roham, abang. Jadi, nang sipasahaton nami pe, tu abang, ba. Sai ganjang umur ma abang. Asa adong mangajar-ajari angka pahompunta marsogot. Ate. Hah? Atau dapot rongkap inna. Ndang barani mandok gogo, atau dapot rongkap inna. Mana do nian? Ate. Jadi, songon i ma, songon tu abang, tu pengantin pe. Ate, Mario. So tung lupa ho tong muse tu Karimun, dalani ho tong. Sai rumah tangga na denggan ma hamu, na takut akan Tuhan, jala tongtong marsipaolo-oloan. Alana do ba na marrumah tangga on ndang adong na tamat. Ate, ingkon na tonggo saling mengisi. Songon i ma sidohononnami sian Karimun, mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Ia, ala naung dos do roha ni Batam Barat dohot Batam Timur. DPW Kepri ma na manimpuli. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Jadi dison abang, ro do punguanta i ma PPTSB wilayah Kepri na adong di Batam on. Jadi agak torop do hubereng hami na ro. On pe na di batasan do on. Molo ndang di batasan ra tolu gedong on ndang muat marga Sinaga na adong di Batam on. Apalagi ro muse do sian wilayah Kalimantan menyeberang, i ma ala ni hasadaon ni marga Sinaga na adong di dunia on. Jadi au memang sangat berapresiasi do tu abang. Dengan on ma goarna orang tua petarung. Bisa membesarkan anak-anak dengan sendiri. Imana do ama, imana do ina. Jadi sangat luar biasa do i abang. Iya, jadi, tepuk tangan saja tu Ompunta Maro. Sai panjang ma umur ni abang. Asa sai mamereng-bereng pahompunta. Memang ma marpahompu ate, Ompu Mario, Ompu Maro. Jadi sangat luar biasa do abang, apresiasi di hita, khususna hita angka marga Sinaga ate. Jadi di ianakhonnami dohot parumaennami, hari ini adalah hari bersejarah karena Tuhan sudah menyatukan, bukan dua lagi, sudah jadi satu. Artinya di situ satu pikiran membangun rumah tangga yang baik. Molo na martongkar di rumah tangga biasa do i. Alai harus ada solusi, harus ada solusi yang baik. Unang gabe sada tu sada tu kiri, sada tu kanan. Itu tidak boleh, harus diselesaikan dengan baik. I ma bunga-bunga ni yang berkeluarga. Itu makanya bisa maju. Molo diam do, diam-diam patung do i. Jadi ndang adong peningkatan. Harus ada solusinya. Jadi itu adalah peningkatan. Jadi hari ini kalian sudah sah menjadi keluarga yang baru. Jadi kami dari PPTSB wilayah Kepri mengucapkan selamat berbahagia menempuh hidup baru. Jadi hurasa songon i ma na boi ipasahat hami PPTSB wilayah Kepri. Boti ma. Horas.